Horas mahadita saluna. Tuita peparan puta raja silai sabungan siwalu turpuk boru bere ibe bere namar jatu silalai nabolak. Titikion tatorus sama muse parsiajarata tu adat na pinukani oputta jala materi nanaing si parsiajarota apalagi borginon nunga somal sasitong na ta BG manang taida diulahon akahita halak batak. Judul ni materita di borginon ima ukap hobung. Buhano tu sasitong na ukap hobungon. Boyro ukap hobungon tu ulaon na sarimatua manang na ikon saurumatua do. Jala molo inai parjolo moding. Boyro ibuka manang di ulaon ukap hobung. Hape amatay mangulu dobe omma atong na perlu ta boto asa rak manangion maita panakasion do panuturion sian bidang adat do tarbota ima amata situa sihaloho opu devan dohot bidang adat amata J sinabariba opune siromora. Jadi partikenon bahasa tami matuhamu botima. Oras marihita peparan puta raja silai sabungan segala turpuk namar hojaku silalahi nabolak. Obar tu materi nang dipasak ni amata perasaan nakin ima ukap hobung. Ukap hobung ni. Ya. Adorang so masuk kita tu materia jumolo-jolo tabereng pangatusion uka hubungon secara etimologi dan itu ahado hubungon hubung on ima inganan ni akka barang-barang na arga di masa ni oputta si jolo-jolo tubuh isarana hepeng mas ulos dohot lana asing akka barang-barang hobitan ate jadi kalau ukap hobung berarti ibuka hobungi ukap dibuka hobungon dibayar sian hau bulat dah hau na bulat ilobangi totonga martutup arong tutup na jala marhuci manutup yang itu adong istilah kucing ni hobung karena memang marhuci bohama akka barang-barang na disiparinon Dinggam tersimpan, ate aman istilah nak meluangin ate. Nah, isedo nama ulahon uka hubungon, nama ulahon uka hubungon ima alang naposoni inata nau saurmatway jala parpuri inaton moding. Dah. Nama ulahon ima amanah posona manang idok paraman jadi ulahon oku hubungon di patupa tu sada ina nau titir mararak titir marburu titir marpahopu dan pola hodok kesian anak dok sia boru ate titir marpahopu bahkan marnoro marnini dan itu odo jadi ina do namoding parpuri ido di patupa ukap hobung ate bulak ko selai sikon ina ido parpuri moding di patupa
ukap hubung. Nah, molo ukap hubung on aka barang-barang na berharga do di pasahat ate. Sada, bui dia hepeng, bui do mas, bui do aka barang-barang berharga. Paledang mungkin pinahan manang piara-piaraan, manang hormo, manang lubu dan mungkin. Alam mungkin itu disimpan di bagasan hubung. Ate, dan mungkin disimpan di bagasan hubung. Mana mau ini simpan di bagasan hubungi, ido na dipangidona. Jadi malah kita haduan ke hubung, ala na godang, papanata, manang piarata, pinahata, muna atong tapangido. Edang buat ino ni bagasan hubung. Ate, unang salah te. Unang tapangido juma. Ay buhay juma uro hubungi. Unang tapangido jabu. Ay dang buhay. Masuk hubungi. Nadong ihubungi, ma. Nadong ihubungi non. Berarti, ngorok nakin. Hepeng. Mas. Doa ka barang-barang na berharga. Imana jual, ada mau nuangin non, nunga di pasada di bagasan, hepeng, ima, mau uka hubung ate. Nah, molo ama moding parpudi, ina parjolo, ondang didokon uka hubung ate, dangadong. Ama moding didokon uka hubung. Kasi tapatikos. Ina do moding parpudi adong uka hubung. Molo ama do natapi parpudi danga do uka hubung. Tuina do adong kata uka hubung. Ala ina do sitiop uro. Ina do sitiop hubung. Nama boto isi ni hubungi dang ama. Alam malu baru parpudi jalan nunga titir mararat titir marburu titir marpahopu didok ma pisau na gajang. Molo pisau na gajang on bui rumangna pahapahanan bui pinahan bui horbo lobu dia. Bui jabu bui tano alana pisau na gajang atina tulang na do mangalia pisau inon tu berena dina mabuka huta mabuka aka hauma do akala nasi ngate alana tulang na mangalia pisau inon moding maberena on dangido roma tulang na mangido dia hasil ni pisau ima guarna gawe pisau nagajang asal nang salah ita ate jadi ulak kosal nai molo ama moding parpudi nunga saur matua dan uka hum guarna alai pisau nagajang ate on boy berupa hepeng boy berupa kemas boy marumakon lobu, boy marumakon hoda, horbo, boy jabu, boy tano. Nah, alemolo uka hubung do, dang boy, holan isi dihubungi, mana boy disimpan dihubungi. Dan mungkin horbo, dan mungkin jabu, dan mungkin tano kali donoangin, aka barang-barang nomor harga do. Nah, ima bedana uka hubung ate. So dia perdalani uka hubungan. Dung moding inata nasa rumah tuaon ditaruh hema tudian. Ate, dung ditaruh kududian mulak masya udian dipanakok ma tu bagas tongan ijabu akka tulang naon
dohot hula-hula. Ate, hula-hula naon, dohot tulang. Dinggad do marsipanganon. Dinggad do diwe marsipanganon. Nah di pasahat, bere nama, tulangna turu-turu si panganon. Dong di pasahat, dibalos. Tulang naon, do deke simudurudur. Dinggad do, mardalan sona soma. Saya memarsi panganon, marsi suku nama, di suku tulang nama, di hatau matarigos. Tudu-tudu si panganon inon dan ino, ya lusi. Dung sudi marsi alusan, intina didokon akabere nama soni batulang. Nama hidup pasokan seduhami tuhamu, akka tulang nami anggiat tami dipasipas jala dapatar jala dapota japalan nalomak di parlaoni dainan nahinan naulima itu naulima dihamu bere nami adorang so di pasahat tami hata naulina dengan hata pasugabi tuhamu parjolo majolo lihat kamu husini hubung ni neburu nami asa rapita mamereng isi ni hubungi idu kata ni tulango ma para manay nakikan dilean moron wanginon igati nama rote pengate dagino iba kucina ini sudah konakin markuci alana jumolo di pagido tulang nama sonaon kucina dungi di sigati ma imada jolo aleno angenon nunga dihepekon jala tadak di atas piring asa di botol natorok sadia isini hubungi nonate atau soni ma dosa enon dinggamba marhata si gabe-gabe jala ditutup mah di bagasat tanya. So ini mah prosesna. Nah, tu akka tulang hula-hula tulang ni bapon. Molonunga parjolo amainon na jolo dagino. Nah, aturan na alana perpuri do inon parjolo amainon dison dang mardalan dope piso na gajang. Tutulangon. Ditikiw ko abungo, disomba di pasahat, alay dang didok be pisau na gajang, alay didok komba parmano-manoan daw sihol. Didok komba daw sihol. So, ini nak sebalik na. Ate, molo parjolo inainon. Parpudi amainon. Jala status nunga sarbatua. Di pasahat ma tutulang ni amainon piso na gajang alana tiki perlau ni inaton dangadong di patupa uka hubung laos di semua di pasahat aledang didok be uka hubung didok ma parmano-manoan manang daw sihol asa takas hati amangate asa takas taboto jadi molo uka hubung inay na perpudi moding jala dung mulak sedudian di sido di patupa ukap hobung ale perjulu inainon perpudi amainon dang di patupa tikini uka hobung di son dang uka hobung berwarna alai dok kuma parmano-manoan manang daw sihol ate amang ate ase takas jadi molo perjulu inainon perpudi amai adong nama dokot uka hobung sungguh dia udah mau ke hubung alana isini hubungi perlu udah penon nalaho mengurus amat tahun alana mengurus udah pe amai itu kan jadi bolorong paraman nama hidup perjolo inai umat status hormat tua amai mengurus udah pe adong mangido di son ke hubung indah. Aduh sama daftar baik kami dapat tulang ulah mau ke hubung ala nama ngulu dapat bapak nami
Rikok na sini hubungon, dalaho mangurus bapak namion, itu tong dokoro. Ate, nah, ada gitu. Halnya mungkin ada mengatusi, yului sudi. Jadi tersengok dia datang, tuh bayaran uka hubung di sumbang ulu do peon nih. Malu merasahi itu beha, saya dia biaya. Berarti kan saya isi ni hubungon, kan ini noy, dah datang. Nah, ada ideologi kana. Jadi malu ulu do pe, sada. Terlebih amai mangolu, inai perjolo atau di dokon uka hubung. Dinggam alusan, dang terpatu paham, patu pahami do ulan uka hubung, ala na bangulu do bapak nami, rikop do isi ni hubungi, nalaho haperluan ni amanamion, gitu kan? So do, molo amai perjolo bonding, inai parpudi, amai bonding. Atau dipangido piso na gajang. Alusan ba? Dang terpatu pahami do be tulang opong. Karena mangulo be dainang. Ate record isi ni hubungi nalaho. Padimu-dimuhon yon inang nameon. Air to alus sada gitu. Idolis alus na ideologi kana. Di mana huboto? Taringot uka hubungon ate. Jadi salai hulakon ina do bonding perpudi adong di patupa uka hubung molo huama dang adong istilah uka hubung alai pisau nagajang iya dang pisau nagajang dah salah deh pisau nagajang hola sehari do pisau nate ate emang udah pusarate nah tarima na bu di patorak kami, ate tungadong na kurang takas partikiano di pasatay matuamu, buti pak? Murate ma di narasumber nami, nakain nga takas tu pwede utami, kemudian kehubung. Napala perlu suku kami suatu kewajiban do di alat batak uka hubungan. Apalagi mau bikin kan masalah arta don, mau suarong do si bayaran ni nama rulaunon, buado carana, solusina. Ya. Murate. Jadi mau lihat molo ulau nuka hubung i hak ni hula do majaloi. Salah do bana molo dang dipangido uka hubung. Dan itu prosedural doi. Itu molo diadat batak. Masalah isi ni hubungon adong marang suadong ya dinggani alusi do atara lebok. Kan gudang do tohoro tulang na julu gudang do isi ni hubung ni dainangon alai dung marsahit ma inangon nggak sudah isi di hubungan kan mengatu si doa lagi kan di dia be hata naelek hata nalabok di do alai mula kewajiban uka hubung tetap doa dong jala hak ni hula doi marang paraman ni marang amani naposoni ina taodo majaloi walau nungga status saur matua ima ate masalah isi ni hubungon angwe mangida tukada amma ima nabo patur jadi wajib ya alam dobe Harus bisa juga. ya Kati tada. ya Jadi mau lihat ma di narasumber nami, uli yang tutu pinahuti ukap hubungon ima di ina namarujung ngolu nang usar matua. ya Nungatong takas di pati makingat hatorangan ni gurui alai marpanuk ko mamusiaw dak pola waktu si moro na menyimpang pesuk-kusuk kunon ya
asa haru ipat orang guru ya deh. Ya, noli. Bamolo si jagaron idia do on berlaku. Berarti. Atarima hira-hira suku-suku. Mau lihat Ya. ya? Jadi boleh ada teh. Om jolo si jagaron. Molo si jagaron on patat dahon naung marpahopu. Boy naung sarimatua, boy sarimatua, boy saurmatua. Ate ido on alai. Alai kolar ido terdana ada alai dan sudi luat patut pahon si jagaron. Dan gitu pada umumnya mulu daerah tuh berhubungan, memang si jagaron tersong di hutan di Simatu aku masih jagaron. Dan itu ale mulu sebagian dan sudi luar jala di perserahan apa binereng dan sudi patut pahon si jagaron nih. Nah, jadi artinya si jagaron, jagar, nggak jagar di mana? Jagar di Hagabeon, nunga marpahopu. Nah itu nate ngamar pahopu. Jala posisi si jagaron pe, mangi dah molo kalau pahopu si buru do, sabola abirang si mangaludo pikan songodido, molo marpahopu di anak do, sabola si amun. Alai molo nunga titir di pahopu si anak do buru di lurus di si mangarudo pi ate si majujung di si mangarudo pi. Ibatat dan patad dahon nong marpahopu. Kalau di bawah udah, ate. Holan simbol di non. Ada apa? Ya. Di mulai tema di hita, mulai tema di bapai asa tungatus waktu si hamil kena marsia ajar holan tak kasut do bularong nasala asa koreksi bapai. Jadi nang surat na perjulu nak kinin mulu amat na perjulu moding tutulang ni na moding piso na gajang. Mulu amat na perjulu na moding. nama. Tu bolo tu parmano-manoan manang dosiol tu amana poso ni inatay pas tu teh. Seorang nakit ngopat orang dah itu. Molo amano perjolo moding perpudi ala inainon. Inaino perpudi. Dan mungkin atur jalon na molo pedi jalon sa piso na gajang. Dan atur learong ala na mangulu dopi inaon. Iya. Maksud tu masih kak ni adong dulu sialan tutulang ni. Piso-piso do warna teh. Warna piso-piso ima sona mabahoni ulus na di pasar di nasida. Mulu tu hula-hula na? Piso-piso. Piso-piso do Nah, mau di situ. Piso-piso do warna ni. Dang unang ino kamu piso-piso na gajang. Berbeda deh, piso-piso. Oh, piso-piso do teh. Berarti dua si piso-piso do warna teh. Na dua boleh nat perjolo. Tutulang ni amata na moding piso na gajang. Mulai inat perjolo. Mulai nata perjolo ison parpudi amai. Parpudi amai. Status sarumatua. Piso na gajang tu inat tahun ala so dipatu pa di son uka hobung dan gitu di son dilema parmano-manoan manang dosi. Na petuduhon inat perpudi tutulang parmano-manoan. Ya. Dan adong uka hobung. Adong uka hobung. Na perpudi amata perpudi. Tutulang dosiol. Piso na gajang. Piso na gajang. Mola mata perpudi. Bola mata perpudi. Iya. Tulang na. Piso na gajang. Iya. Piso na gajang. Alai tu hula-hula. Ala so dipatu pati kini no kahubung dilema parmano-manoan. Oke, ngabe. Oke dah. Amata perpudi. Iya. Oke, mau lihat ya guru ngapas. Itu parmano-manoan dah. Nah. Itu molosongon di parlilitan di dokom mainon loba sayur manaik molo di parlilitan ate lima parmano-manoan nih bisa nagajang Dia memang narasumber nami nama sanat warsada di bere nami ngadi pasa bere nami bere tahun perjulu moding ngadi pasa piso nagajang tu buang seme apa naknya kan dang di pasa ada piso nagajang perjulu bere tahun kamu majalo piso nagajang iya so naik nak kiringan inon kan tergantung hasuton inon meloneng ilean ya silakan melorong dosi inon na alai sa sitong na bui do layak na ala na mangulu do pe burutai da gitu iya
Atau ngatur jalo piso nagajang. Ala na perlu do itu burut tawaran no mangurus burut tawar. Di sini. Puasa tulang ni. Ya, sana pinangido itu. Kan itu na ingat tuh nih lihat tuh. Ada lagi piso ni muda. Alu si jolo muda. Hah? Atau dipagi do piso nagajang. Jangan pangido ya. Pas. Nelihat orang dipangido. Hah? Nelihat tanpa dipangido. Bah, pas satu nang tuh piso nagajang linda. Jadi tu hula-hulana ami pasat kini. Tunggu orang di pasat. Mangulu di burtai kan itu. Burtai. Jadi semono ada tongkat fleksibel tuh. Iya. Itu sedok gudang laut terus nyeroh harus benar sahur. Iya. Apalagi mau jangan nuai kon. Gitu. Belum ada suruh itu nanti kan. Nah, malah sama niat toh. Molo ada penghani asbutan pasahaton piso nagajang. Iya. Di sorma dua nih netui kan masalah memang ada suruh. Jalan ada si Benonna. Iya, memang. Ini toh intinya toh. Iya. Ada mau sorong si Benonna kan nang dohoron deh. Apa so ida muka? Bisa. Dang salah itu dah. Unang enggak sona nak peulo mergai dang unang enggak itu pakai. Dang noh jalo kami dah. Lah itu dia tahu kasuhutun. Ya udah. Dang jadi memang makelidak nago. Berarti kan ada si Benonna. Anadong si Benonna itu tuh. Jadi memang nairi pasal dang na pinang itu dah. Oh, lo lagi pagi do. Ayah apa yang saya kurang atus lebih kini ale di pasar so benaudi. Emang jadi aturan jadi saya naik. Perpudi mainaton nung moding dung saur matua. Song nakyan suku-sukun ikut paraman na. Bohang lo mangulu rupe ibu tono. Ibu tono do si yuka hobu. Ya, mau lihat ya teh. Nah, Jadi nekin orang kan. mau secara pengertian secara umum, na berhak membuka hubung adalah amanah poso. Paraman. Betul. Alai adong do. Di piga-piga marga manang luat molo mangulu depan aturasna dang holo dang anak naon mana amang na porong naon na mangido ka opung langsung do ibu tonai son kami mati kini gabe langsung do nak tulang mangido ka opung dang opung ino tubuh na daw ya udah sama sasa ya gitu. Alena jelas adong nasida mangido uka hobung. Iya. Itu kan? Iya. Jadi mangida kearifan nih salah marga dua abang udah. Ale mau secara umum ngono ke isa do na mangulah uka hobung kan mau dokon. Iya. Secara umum itu adalah amanah poso, mana paraman. Nah, ate. Mau lihat Ale mau ida nak kini ani na jalo hamu piso nagajang. Aturan na den alusam ay mangulu depe buru nami. Dang dopet sanganan yang kami majalo. Kurak kuatu sih lepe satu sih. Kan digunakan Ale tu mengajar. tu paran wangin. Ala di bereng amang udah si tatus nasongoninon adong si Benonna isuruh hopar suruhmu. Agak tebal mau bisa peluk niri bandra itu doanya. Oke dah. Adong depe. Asa tuntas ate. Oke. Nuain di dia do bila perbedaan dibilang-bilang di piso do piso nagajang. Molo piso mau udah lapan tanda dan terlalu dan adong terlalu berbeda do piso nagajang do piso ileak tu kita ulo si kita. Olo. Ima piso baho di baho ni. Itu buatna piso. Kan somalna serong do idung nih bae. Ima piso nagajang. Dan adong piso nagajang piso. Jangan piso nagajang. Ya alai pengalian di piso bervariasi. Masalah belgara kan relatif do itu. Tergantung tuh hasuton. Molo piso nagajang mamu mangido na pinuka. Ido molo piso nagajang mangido na pinuka ni berena. Ido piso nagajang. Balga mo nate. Ido molo piso pangalian na ala nilek kalan inon. Jadi ay pas dulu ya molo songoni tung di masa penai piso nagajang.
memang beri udah nama buka inatai nama pamasuk ketupurona kan udah naik. Jumono may mana perjuru tidak persatu ikut persatu udah bisa nagajak. Tu bere tu tulang nak persatu ni bereo. Oh, ala na mangulu do pe burutay. Toko mangulu. Ala na memang kan na pinukani bere kan itu amaon. Kan itu neng ali dang pola na manuntut tulang. Nga mga tusi asuton. Ala memang istilahnya makalidak ko nagok kan itu. Udah, nasib mo may. Ayban, rubo, ayban na. Ale ko lang berita do, base ng tarilasan yon. Etong mo happy daw ako naman. Ay sa rudo na, itong nasa akong perasaan mo siya. Puasa daw naman sa niya ba? Ay juru di pos mo juru sudi mo pa sa to ni amo. Ito ko naman. Saunari, upasaha ulos. Piso do warni. Bigayan ako na. Tuwi mana, ulos beda. Sari, ano ulos? Lagi hidup, kan hidup kan? Pangama nga sudi betong barang paulahon na. Piso do warni. Piso. Pasal to ni. Ay na sa to Lucio kan ada piso-piso. Ay na piso. Piso na di jalom ya. Di pasar di luar pulau Naha kan? Kan di pasar. Berarti kan dua inganan nih, sada piso, sada piso na gajang, dua inganan. Ada kebutuhan piso na jepe kau mana? Oh, tapi piso kan di sudo be. Sumamango. Iya, boy sih langsung. Kan dung mulat sen publik itu. Boy do tong di sini. Pulau Maralaman. Iya, boy do si mangelek Maralaman kan hidup. Boy mangelek. Jadi dang boy pasada si kedua inganan ni bolo piso adalah bahon-bahonnya ke ulus na di pasar muna. Ya, adong deui. Ado, berarti piso na gajang pe do. Ya, piso na gajang pe pasado. Kan hidup tong. Da kebutuhan ko sa dia gajang na. Ali pasado, emak ulau di alaman ini. Oh iya. Memang sekarang mah ulau mah kurang atus kan? Dupen memang tong sapino. Oh, itu. Jadi Dan pakai perasaan. jadi so ni barate. Adong nabe? Adong nabe? Iya. Mulai ate mah unga tusi ate. So ni mah. Jadi standar di hita peparanda putar Raja Silesa mo tabatasi da unang tadokon hita dang makatai akka hobar barang daw khusus hita peparanda putar Raja Silesa masih turpuk namar haujatu silalahi nabulak ate molodong pemisal nakka hobar barang dah silakan artinya untuk nalahori hita dong tabatasi skopna Gorna pena kini namar haujatu silalahi nabulak. Unga dong ujata. Dan ujahat nyalakan. Ate. So lima dia mu aka manami. Mulai ate mah. Marsanga batu hatta, marsanga bau putar Raja Silesa bungan. Marsanga mana kita peparada putar Raja Silesa bungan seulu turpuk namar haujatu silalahi nabulak. Horas mani kita. Horas.